Vawiin Sunday, date 9 a ni a. Tuna dar 3 le minute 1 an ni tawh a. Video khat rawn siam ang a. Chu chu u le nau, nu le pa, ṭhenrual duh tak te u, ei video hi a sei lo ang a, a tawp thlenga en theu turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan sawm cheu a nih. Vawiina ngaihtuah ho ila ti kan duh chu hei hi a nih. Kan Kristian nunphunga sual kan neh loh chuan hlimna le lawmna tak tak kan nei thei lo ang a. Pathian pawhin min mang tak tak thei lo ang a. Thlarau lam malsawmna te pawh kan dawng tam lo ang. Chuvangin sual nehna thu a nih, vawiina kan sawi tum chu. Bible chang hmun khat ka rawn chhiar ang a. Galatia bung 5 chang 16 le 17-na ka rawn chhiar ang. Chutichuan hei hi ka ti a nih. Thlarauah awm rawh u, tichuan tisa châkna chu in zawm dawn lo ni a. Tisa hian thlarau dona lam châk ṭhin. Thlarau pawhin tisa dona lam an châk bawk si ṭhin. Thil in tih tumte chu in tih theih loh nan chungte chu a inkalh si. Lalpan a thu kan zavai atan mal mi sawmsak rawh se. Hei ti laia Galatia te hnena tirko Paul lekhathawtna an sawi chu nehna thu a nih. Kan Kristian nunphungah hian thlarau le tisa a inkalh a, nasa takin a indo a nih. Chu tisa chu kan neh loh chuan thlarau lama puitlinna nun te, lawmna le hlimna nun te, thlarau lam malsawmna te, Pathian lawmna te, Pathian hmanna te kan tling zo lo ang. Chuvangin sual kan neh a ngai a nih Kristian te hian. Chu chu engtin nge kan neh tak ang le? Hei kan Bible chang chhiarna ah hian sual nehna kawng a awm a nih. Galatia bung 5 chang 16 le 17 kan chhiarna ah khan. Tichuan, Thlarauah awm rawh u. Tisa chakna chu in zawm lo mai ang. Tisa chuan thlarau an do a. Thlarau pawhin tisa an do a. Chu chu a inkalh si a. Maw, thil in tih tum te chu in tih theih loh nan a inkalh si a, a ti a nih. Mi piangthar nunna ah hian sia le ṭha, tisa le thlarau a indo a, a insual a nih. Chu chu engtin nge kan neh tak ang le? Piangthar tam tak hin hei sual, tisa chakna, taksa nawpna hi kan neh lo ṭhin avangin thlarau lama hlimna le lawmna le lungawina kan nei thei ṭhin lo a nih. Tirko Paulin Philippite hnena, "Kei chu eng ang thil pawh nimahsela ka chunga rawn thleng apianga lawm dan ka thiam ta, hausak dan ka thiam ta, rethei dan ka thiam ta, puar tak le rilṭama um dan ka thiam ta, thasam le niang taka um dan thuruk kan zil zo tawh e. Min tichaktu Krista zara chuan engkim ti thei ka nih." Hei nun thlarau lam nun kan puitlinna tur chuan sual kha kan neh a ngai a nih. Hei sual neh har em em a, a neh dan kan hriat loh chuan neh thei zozai a ni lo, keima mihringte chaknain. Kristian kan nihna hi a rei tawh em em a, kum 100 aia tam a ni tawh a. Nimahsela, ringtute hian hei sual nehna thu hi kan inzirtir lo em ni? Kan inzirtir thei lo em ni? Tih tur hian a awmin kan hria a nih. Maw, piangthar tak kan awm a. Nimahsela, Krista tan hlim le lawm em em, Pathian tan pawh man tak hi kan tam lo em em a. Chuvang hian hei sual nehna tur chuan Galatiate hnena tirko Paul lehkhathawta chuan, "Tichun hei hi ka ti a nih, thlarauin awm rawh u, tisa chakna chu in zawm lo mai ang." Keini Bible-a chuan, "Tichuan thlarauin pen rawh u, tichuan tisa chakna chu in tipuitling lo ang," tiin kan hmu a nih. Hei sual nehna keimahnia mihring tisa chakna kan neh theina tur chuan thlaraua kan pen a ngai a, thlaraua kan awm a ngai a nih tih chu kan hmu a. Engtia pen tur nge, engtia thlaraua awm tur nge tih kha a hre lo tam tak kan awm a nih. Hei tisa chakna mihring lui, hei hi tirko Paulin pawh har an ti em em a, an mangang em em a. Vuakna te, sawina te, Krista zara tam tak an tuar a. Nimahsela, chute vang chuan, aw, mi rethei kan va ni tehlul em. Hei thihna taksa aṭang hian tu nge min sansuak ang? Lal Isua Krista zara lawmthu kan sawi a nih, an ti a nih. Tirko Paulin mi rethei kan nih an tihna kha Krista vanga an tuarna te, riltama awmna, tuihala awmna te, vuaka awmna te, sawia awmna te, lungina awmna te vang khan mi rethei kan nih an ti lo va. Rom bung 7-na kan et chuan, hei tisa keimahni mihringa indona kan sungrila thlarau le taksa indona kha a nih. Tirko Paulin pawh har an ti em em chu. Kan lungril taka chuan Pathian dan hi kan lawmpui em em a, kan duh em em a, nimahsela kan taksa hian dan dang awm a nih. Chu chuan kan taksa phengte hi suala awm turin suaka min hruai ṭhin. Tirko Paul pawhin an lungril taka chuan Pathian dan hi an duh em em a. Pathian duh zawnga nun te hi an duh em em a. Nimahsela, a nung thei lo, an ti thei lo. Kan thil tih te hi a ngaihna kan hre lo. Kan tih duh te kan ti lo va, kan tih duh lo te kan ti ṭhin a. Chu chu keimah kan ni tawh lo va, keimah a sual awm chuan a ti a nih, an ti a nih. Aw. Chu chu a nih unaute, hei keimahni mihring lui pian ken luia kan neh lo a, kan mihring lui kan neh loh chuan thlarau lama lawmna te, hlimna te, lungawina te, Krista zara lungawina te, a nih loh leh Pathian lawmna ringtu, Pathian man theih ringtu kan ni lo a nih. Chuvangin hei nehna hi vawiina ngaihtuah ho ila tih hi kan duh em em a nih chu. Genesis bung 39-na kan en chuan, chang 2, chang 3 te, chang 21, 2 te kan en chuan, Joseph nena Pathian a awm tih hi hmun liin kan hmu a nih. Joseph hi a uten Aigupta rama an zuar a, Potiphar-in a ina hnathawk turin an lei a. Potiphar ina Joseph a awm a. Pathianin a awmpui vangin an thil tih apianga Pathianin hlawhtlinna a pe a. Chutichuan Potiphar pawhin Joseph a ring em em a. A neih zawng zawng chunga roreltuin an siam a. Joseph kha mi hmel ṭha, pianphung ṭha em em a ni a. Thisan chak lai tak pawh a ni a. A pinu Potiphar zi pawh kha mi lian, mi lal zi nupui a ni a. A hmel a ṭha ang tih chu hriat sa a ni. Chu chuan an ngaih hmel a, nitinin min mutpui rawh, min mutpui rawh tiin an hnenah an ngen ṭhin a. Nimahsela, Joseph chuan, hei insunga hian kei aia ropui zawk engmah a awm lo va. Ka pu nupui i nih vangin insunga awm zinga nang chauh hi ka pu'n a ui a nih. Chuvangin hei ti ang sual hi kan ti thei lo vang, an ti a. Nitinin min mutpui rawh, min mutpui rawh tiin an dil reng a. Ni khat chu a room-ah a thawk turin an va lut a. Chutah chuan an puanah an man a, min mutpui rawh a ti a. Joseph chuan eng nge an sawi? Joseph kha Pathianin a awmpui, Pathianin mal a sawm tih kha an hre em em a nih chu. Pathian zara hei ti ang dinhmun hi thleng ka nih tih pawh a hre em em a nih chu. Chuvang chuan a pinu hnena chuan, Kan Pathian hmaia hei ti ang sual lian tak hi engtin nge kan ti ang, tiin a puan kalsanin a tlan suak a nih kha. Chu chu a nih sual kan neh dan tur chu. Kan insum a, kan ti chak em em a nih maw, kan insum chuan, kan indek chuan, tih duhna kha a nasa tiar tiar a nih chu. Tlansan tur a nih chu sual chu. Chu kan tlansanna tur chuan eng nge kan hmuh a ngai, eng nge kan hriat a ngai, eng nge kan neih a ngai tih kha a ngai a nih chu. Joseph pawhin chu sual an neh vang chuan Aigupta rama roreltu ropui takin an ṭhang a nih kha. A pinu kha mutpui ta sela chuan chuti anga ropuiin roreltu a ṭhang lo ang. Lungin kha a nih chu an awmna tur. Chuvangin keini pawh hian hei keimahni mihringa tisa chakna, taksa chakna te hi kan neh theihna tur chuan eng nge kan hriat a ngai a, eng nge kan neih a ngai? Galatia bung 3 chang 26-ah, Lal Isua Krista kan rin vangin Pathian fate kan nih. Bung 4 chang 6-ah, Pathian fate kan nih tawh vangin Pathianin a Fapa Thlarau, Abba Pa tiin auin kan thinlungah a rawn tir, a ti. Korin lehkhathawtah, Pathian atanga Thlarau in hmuh, in lung sunga Thlarau a cheng tih in hre lo em ni? Mani ta pawh in ni tawh lo va, man peka leisa in ni tawh. Chuvangin in taksa khan Pathian chawimawi rawh u, an ti a ni maw? Thlarau neitute kan ni a, Thlarau chenpuite kan ni a. Joseph huna chuan mihring thinlunga Thlarau an lut lo va. Pathianin kan nena an awm a nih chu. Immanuel, Pathian tih ang khan maw, Pathian kan nena awm a nih chu. Tunah chuan kan thinlunga cheng tawh a. Chu Thlarau neitute chu kan ni tawh a. Chuvang chuan chu Thlarau hmang chuan Thlaraua kan pen, Thlaraua kan awm a ngai a nih chu. Eng nge thusawi thei kan ni em? Fakna la sa thei kan ni em? Thilpeka Pathian rawngbawl thei kan ni em? Hnathawka, ṭawngṭaina a, eng nge talent kan neih kha kan inhria ang a. Chu kan talent chu hmangin Thlaraua kan pen ang a. Pathian rawngbawla kan penna ah hian Pathianin nasa takin min hmang ang a, min malsawm ang a. Chuti chuan Pathian awmpuina te, Pathian malsawmna te kan chan a, kan hmu a, kan neih chuan sual kan va tih vanga, kan va in vanga, Pathian awmpuina, Pathian malsawmna, Pathianin min manna zawng zawng kha a bo vek tur kha kan phal tawh lo vang a. Maw? Chuvang hian insum pawh a ngai lo. Hei sual hi chu kan tih chi a ni tawh lo. Pathianin min awmpuina, Pathian kan thinlunga an chen leh min malsawma, min manna te kan hriat chian a, kan hmuh chian chuan Pathian hmaia engtin nge sual kan tih ang tiin kan kalsan a, kan tlansan mai tur a nih. Chu chu a nih sual nehna tur chu. unaute. Chuvangin mi tam tak hian Pathian rawng chu kan bawl a. Mi thiam mi fingte pawhin an thiamna leh an fingna leh an hriatnate hmangin Pathian rawng chu an bawl a nih. Evangelist tam tak leh pastor tam tak pawh hi Pathian rawng bawlin kan kal a, bialte kan fang a. Ṭhenkhat chu hmeichhiate an thlu a, ṭhenkhatte chu suma. Sual tisa châkna kan neh loh vangin, sual kan neh loh vangin tam takte hi thlarau lama pawh kan puitling thei lo a. Tirko Paulin Philippi bung 4-a, tichuan, Lalpa a rawm rawh u, kan ti leh pek ang, rawm rawh u, an tih ang kha maw. Lawmna le hlimna te, lungawina te kan nei thei lo a nih chu, sual kan neh loh vanga. Keimahnia tisa châkna kan zawm ṭhin vangin hlimna te, lawmna te, Pathian man tak, Pathian lawmna tak Kristian pawh kan ni thei lo a nih tih kha vawiina kan sawi duh chu a nih. Lalpan a thu kan sawite kan zavai atan mal mi sawmsak rawh se. Amen.